Hringnuna hin Lalpa hmaa tlawm hlakhai hi mi ropui an ni deu tak a. Ama ringna nghattuhai hi mi hrat an ni zie hlak a. Lalpa hmabula bawkkhup la, amain kei tho a ti che a. A rawl hi ngaichang la, amain ṭhuoi rawp hlak a ti che. Sam number 84 chang 7 chun, hratna inthokin hrat nawk zuolna an fe hlak a. Ziona Pathien hmaa chun an inlang seng hlak. Chang 12-a chun, Aw sipaihai Lalpa, nangma ringtu chu a hamṭha e, ti ei hmu a nih. Chuleiin chun chauhai kuoma thilthawtheina pek hlak a, hratna hrim nei nawhai kuoma hratna pe hlaktu Pathien hi thlathlam naw la, ieng huna khawm theinghil ngai naw la, ngaisak hlak rawh. Chuleiin chun damlai ni hin ṭawngṭai ngun la, Bible tiem ngun la, i lungrilin Lalpa thu hi sun le zan hin ngaituo rawh. Chuongchun amain malsawm a ti che. Duamna hin hadamna a mi thluntir naw a, nun hadam thei lo a mi pek lem hlak a nih. Mani hmasielna hin tuihnar tieng ni lovin, thlaler ram ṭawl a mi pantir lem hlak a nih. Sum le pai ni lem lovin, lungawina hin hlimna a mi pek lem a nih. Thil thar a hung suok a, ana chu sawt naw tia a ṭhing nawk hlak si a. Lal Isu Krista neitu le nungchang ṭhahai ruok chu iengtik lai khawmin a ṭhing thei ve ngai naw a nih. Nang ruok hi chu i changkang a ni khawmin, Lal Isu Krista ruok hi chu changkang san tum naw rawh. Hmangaina hi i pek suok a, ringumna hi i hringpui a, lunginsietna i sem suok tam po le, i hringnuna hin hringna hung lunglut tam hlak a tih. Peter thawn hnina bung 1 chang 7 chun, in Pathien ngaisakna chun unauhai lainatna, unauhai lainatna chun hmangaina inṭhamtir ro. Nang le kei khawm hringnuna hin lainatna le hmangaina a peka pek suok, a sema sem suok, a thawa thaw suok, hril rawm el ni ta lova, Lalpa ta dinga nungchanga ei pek suok theina dingin Pathienin a thar takin malsawm raw se che. Ka lawm e.